80 ҫул каяллахи паттӑрлӑх юрӑра. Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа конкурс пуҫарнӑччӗ. Унта тӗрлӗ юрӑ жанрне шӑрантаракансем хутшӑнчӗҫ. Малашлӑхра вӗсем паттӑрлӑха мухтаса юрлакан хайлавсене пӗтӗм ҫӗршывӗпех итлеме пулӗ. Нарӑс уйӑхӗнче пуҫарнӑ конкурса вырӑсла тата чӑвашла 30 ытла юрӑ тӑратнӑ. Вӗсем пурте вӑрҫӑ ҫулӗсенчи йывӑр тапхӑра окоп чавма хутшӑннӑ ҫынсен ӗҫ-хӗлне сӑнласа вӗсен паттӑрлӑхне мухтакан композицисем. Чи лайӑх юрӑсене тӳресем те сӳтсе явнӑ, халӑх та Уҫӑ хула порталта хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Мы хотели бы сделать альбом. Эпир вунӑ-вуникӗ юрра пӗрлештерекен альбом тӑвасшӑн. Вӑл кӑмӑл-туйӑма та, ҫулталӑкра туса ирттернӗ пысӑк ӗҫе те, пултарулӑх лаҫҫисен, композиципе театр ӑсталӑхне те кӑтартӗ. Малашлӑхра концертсем те йӗркелеме палӑртатпӑр. Чи лайӑх ӗҫсене интернетри тетеле вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри паттӑрла юрӑсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитӗҫ. Ҫулсем иртсен, ӗмӗрсем хыҫа юлсан, тен вӗсем халӑх асӗнче те юлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Андрей Шоклев.